So last year, November, David la kholezela i-fever. So le fever ekholezele kwayo ndaqomba mandihambe ndiclinic. I-clinic ke ndaya kuyo iMetigoniwe. Ndandinento yobuya esikolweni ndidiniwe. Ndidiniwe ndityhafile ndingendimi like ndingaziva umzimba mendisinda. I lost weight and also i-appetite ndandingenayo yokutya, ndandingathanda ukutya, ndingase oko xa ndibesikolweni blood. Then yaphela iveki isenzeka loo nto, and then ekhaya bandiqaphela, then umakhulu wamandithatha wandisa e-clinic called Metigoniwe. So ekokuqala ekliniki ndanikwa nje amayeza. Kwabuzwa uyakhohlana nawo wabe engakhohleli. Ndabuya nawo wanikwa ezo pilisi bangakazisele ukuthi makajonge ukuthi kunjani na, samphatha kanjani na. Ndafumaniseka into yoba akade abekho right. Ndaphinde ndamsa okwesibini ba esekliniki kule ebendimse kuyo eMechief Osboniwe. Phaya ndiye ndayenzelwa ileta kwathi mandimse ayotshekwa kwi-X-ray eMaphongwane eHarare. Ndabuya nayo ke eHarare, uthe eseHarare njalo watshekitshwa wafakwa kwi-X-ray etshekitshwa loo TB. Kwafumaniseka i-TB unayo nyhani iseziphungeni. Ndafind out uba ndine-TB ndikhulelwe. At that time ndandihlukuhla eMetigoniwe clinic, iklinik elapha eMakhaza. Ndandihlukuhla khona. That's where I found out uba ndine-TB ndimithi. During i-pregnancy yam, it wasn't easy at all because ndandingakwazi uzitya iipilisi ze-TB, which is ziipilisi ezifuneke ziprevente umntana uba angafumani i-TB. At the same time, I have to take iipilisi ze-pregnancy, ezi pilisi zityiwayo ngabantu abakhulelweyo abahlukuhlayo. So ngona ndisitya ezaa pilisi ze-TB zazindiphatha kakubi, zazine-side effects ezimbi. Ndandibanare, ndigabhe, ndandingatyi notya. So kwakwazi ukwenzeka bana iipilisi ndingazityi iveki yonke, or ndandikwazi uzitya kayi-2 enyangeni. Iphaphu lam lase-left ligcwele amanzi. So ugqirha befuneka andi-injekthe iinaliti eziyi-3 like andidraine ngazo la manzi. It was a little dot like ibencinci ebengekho nomuntu onoyiqaphela but yandenza ndigule kakhulu. Khibe phaa kwee-lines phaa kwi-alveolus. So from now then ndathatha i-treatment yam. Ndaye ndathi ndawufumanisa ke ngoku ene-TB noko umoya wam waphantsi kakhulu ngoba bendingayilindelanga. Mna ndandicinga fana mhlawumbe yifiva nje. Ndanexhala andonwaba ngoba kaloku asizazi uba thina mhlawumbi asosuleleke kangana. I was very disappointed in myself. Ndandisoloko ndiziblame because if ndandityile i-treatment yam ngendlela erayithi, mhlawumbi umntana ongazange afumane end up echaphazeleka. Bebendinika isapoti kubantu bendihlala nabo, ubhuti nosisi bebendinika kakhulu because isapoti bendiyidinga yisapoti emotionally, like into luthando funeka ulunikiwe xana ugula ungumntu otya i-treatment. Because xa ungafumani uthando uye uzibona nasibana awuziboni inide, awuyiboni into onoyihlalela. In my community, kwakukho inamba yabantu endikileyo abane-TB. So students sami ngendimdodwa one-TB, kwakho nabanye abantwana but bona bebedala like they were above 18 years. But ke mna ndandimncinci because I was 13 years. So like bona banika i-support eneeds kakhulu. I-youth, abantu abangaphandle who have faced okanye abakule situation esisukuba kuyo, xa ukhulelwe une-TB plus wazala umntana one-TB, ndingayithetha, do not give up, ayikophela kubomi. It doesn't mean that umntana uzofa. Uba umntana uyamtyisa, umtyisa ne-treatment yakhe ngexesha, ngendlela ugqirha athe makwenziwe ngayo, yonke into izoba right.
akho nto inoyikhuthaza kakhulu into yobana xa utya iipilisi ze-T_B into yoba uyitye itreatment yakho ungavi yonke into ethethwa ngabantu, ungazivi iintetho zangaphandle because okanye omnye umntu uza kuxelela into yobana hayi wethu i-T_B iyabulala ngoba ubani wagqiba okanye i-7 months okanye i-10 months wade wafa. Nosuzimamela into zangaphandle, yalela imithetho enikwa ngugqirha. Uba uthi ugqirha itya iipilisi zakho ngexesha elithile, yitya iipilisi zakho ngexesha elithile. Uba uthi ugqirha susela, yitya iipilisi zakho. Nawe usiyenza loo nto leyo kwenzela into yobana nawe uzawuba rayithi. So ndiyabacebisa into yobana akho nto egqitha utya iipilisi zakho. Together we can do this. I'm still me. You are not alone. Ay, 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 la calico.